guys ngerti nih gang kisah hugo thang ni lam jak je norok nai tong ni soy oi hugo thang mani blog pulang ni pai thogora guys gada ko thang jaga sin ka takno mala yakhu te 1 hour zo nangano ge thangin thang chula ang sajung sido ge tokno sogai jak hugo sogai final hugo phai sok jak tabuk serasa betha gaya konoi tabo hanya hai huk berai video khanya bagai ongkhara na jongo ge guys norong na jong ne soy boi igo garing bera kri kar tame bera kri ga bon nang tak sare sare ga sai narwono ko garan tab to mairo ga bai jak mairo tano nogo klang jak ge abon bagai bera ro already kang pai kha ge ang tabuk ongkhor nai beseng na joto khum igang basa quality higang ge abo kai de nang na tabuk te bona na khum berai phunung nai norok choi wi kring jong le chini wakhre jibini mangpli wo ge tabuk tom mui ma sino barma jora ngoi ma khana besek nai thotok chini hug rok bai hug rok phai ge onek tong thotong ma tong nane de khum rok besek nai thotok barjak norok ngoi ma khana serai serai chini wakhre jibini mangpli wo yang gop tongo te red color ko hunung nai jorong na chung ne iko yang bahanya hai bus ka nai thoto ka barjak norak nu guimang kana srai srai chinu wakhre jemani mangpli wo bus nai thoto ka khum barjak tini onek satong tungjak hai pano tinang mohai kai tini nai thok khum rok nu goi hugo phai tinang belai khano tong khana interesting nangjak tamne bai ge eska khum ni bahai moto manai tini hugo phai ang onek tong thokjak norok nu mohana srai srai chinu wakhre jemani mangpli wo yang go tong nai de color juda juda khai color busuk juda juda busuk type ni khum tong norok noi mangkhana srai srai chino wakhre jimni mangpli wo ge tabung ge plen bage amsung nong nai video pulan che pai thak jora nai tong mon bage norok no belai khino pai flash tak ham bai maya pharo ge tinen baga sung no jotno no bye